Mènta tolong tangdhângnga ghâllu. Nèka mon bâdâ è ghudhâng nèka ta' dhâddhi nèmbhâng jhuko', nangdhâng ghâllu mon ta' la nèmbhângnga. Dhâddhi mon ta' samangkèn èpacangrep ghâllu. Pak Kalèbun Usmadi, minta tolong. Nèka 2024 calon di Pancamara. Pak Kalèbun Pancamara Tengnga rèya. Duh, rèng ghântheng. Pak Kalèbun Usmadi. Mon sè asli Pak Kalèbun Alwi. Bo, Pak Kalèbun Muhammad Alwi, arèya Pak Kalèbun Tengnga, Tengnga. Iyâ, Pak Kalèbun Pancamara Tengnga. Ih, mon anèko, tarètan Ka' Holik. Arèya, marè rèya ta' kèra nangdhâng polè mon nèmbhâng jhuko'. Langsung. Gendhinganna Puspawarna, Dek. Sè ngèjhungan nèko Ka' Holik, anèko pimpinanna Raja Putra. Be, pimpinanna Raja Putra. Sambina nopèng. Mon Pak Kalèbun Pancamara Tengnga terbuka. Puspawarna gendhinganna Bapak Holik nèko pon nangdhângnga. Nèko Bapak Holik, gendhinganna Puspawarna. Alos-alos lomampa èpon. Pak Kalèbun Pancamara Tengnga. Sè molja rowa ka asrama, karè èman ka opèk tadâ' pèsana, sanajjhân rang-rang atemmo. Sanajjhâna Pak Kalèbun asrama rang-rang atemmo. Ghun-ghunna lebur long-polong, sè molja Pak Kalèbun Karang Tengnga. Bhungana ma' tadâ' padâ Mas Aji. Yo, Mas, yo, Mas. Madâ nèntèng labân mulâ. Bân kènè lepas è tandhâng. Karè èman èkaandi'â, karè èman jhâ' mabânnè. Pokokna jhâ' bâbâ, Dodi. Putra tunggal. Sèrina pon mangalto' sè ghântheng. Pa'atna mopon arassa, sadhâjâ bhâlâ pon padâ akompol. Adhu, adhu. Marè nandhâng ngèjhung. Adhu, adhu, Ka' Holik ghântheng. Marè nandhâng dhungan sè ngèjhung. Ta' bisa, Ji. Ta' pegghel, ta' pegghel. Bâ'na mon ta' ngèjhung majâr ka engko' 50. Dimma? Majâr 50 mon ta' ngèjhunga. Bo. Sèngko' Ka' Holik dimma, Ka'? Lo, Bu, na, Ka'. Jono. Ka' Mas Opek rèng sè ghântheng. Lho, kadhâ' abit bân kendhel ta' along-polong, Ka' Mas. Panèkaan bhâkalèpon junan dâlem, apa kala', Ka' Mas? Dulat. Pèkkèr ghilâ, pèkkèran rèng sè èkapèkkèr Ka' Mas Opek sorang sè ghântheng. Karè èmana ta' mencara putra tunggal. Bân kendhel sè ta' mencara bâ'na wa. Karè akompol kadhika sorang bân kendhel bulâ ta' mencara. Bilâ apolong cè' sennengnga, bân putra tunggal cè' sennengnga. Arowa lè' putra tunggal, putra tunggal kendhel. Rè-karè èman tadâ' pèsana, karè long-apolong manyèttonga. Karè long-polong manyèttonga. Rè-karè èman tadâ' pèsana, apolonga, apolonga. Ka Opèk Dayat apolonga. Yai. Mas Aji ta' toron, Pak Mora. Putra tunggal arowa mandhâr jhâjâ. Sabbhân arè, sabbhân malem. Mama Linda. Mama Hadi. Rè-karè nèser, idhâ kendhel tagiyura. Karè èman. Ning Raisa, juga Mama Novi. Mama Novi bergoyang. Majârâna Rukun Karya bân Ayan Novi. Pèkkèran ghilâ mamana Tias. Tiga. Pèkkèran posang. Along, kendhel along, along, alaki along, bosa Raja Putra Wiwi. Anèka mamana Tias, mamana Tias. Majârâna Rukun Karya sè andi' Jakarta Bali, na' Wiwin, na' Uul, Mbak Ajos, mamana Uin. Nèko pon ngèrèm apolong bân bhisanna. Wa' bhisanna bosa dua putri, dua putri. Anèka padâ ta' toron. Wa' sè sabhisan pon along-polong. Cè' Ahnawi polong bân bulâ. Rowa Ka' Opèk polong bân bulâ. Mbak Ina. Dari mana duka Ibu Haja datangnya lintang? Dari sawah rèng gendhâng turun ke kali. Gulis bakal, Ibu. Dari mana datangnya cinta? Yai. Dari mata turun ke hati-hati. Bapak Muhraum. Apolonga Kang Mas Opèk ta' apèsa'a, sayang. Mas Iksan, bos dari Dua Putri. Arwah Iksan, bos muda Dua Putri. Wa' Cijawari, mon marè ngèrèm. Anèka dhungan sè seppo Pak Muraup nyamana. Rowa Osri.